চম কবে নাই মস্তি It's moving. Okay. One time in look the at it's moving. Ano siya mga pets? Muta uy. Ang gawas ng unod. In the school. So, sunod ge, mga beses, magsubba na sa ta. Magpalina sa tabi. Magpalina sa tabi. So guys, ang gano'n na lang siya. Bukasan sa nanimo. Bukasin. Bukasan natin. Ganun-ganun siya. Ay! Kayot na. Ayun, bukasin rin. Dai blik pulit dai on. Gawat. So and then makadat sa ko. Tipos na abis. Mana ni bako na bayo bisan pa na. Mutlong. Pasin bisan pa na di ka pa magisa. Ito so lang pati kay sa taas. Hey guys, so ito na siya guys. So magsugba na sa mi kay hapit na tumaloto ang shrimp. So sugba na sa ta. Daghan kayo mi karon. Kami nga sa ugo dito Joanne. Tinun iya sing-sing. Mudah itu di siku anak atau nak puas di sisi sini. Itu mudah cukup yang dia mun. Cukup apa sih? Ia kira ini itu no betul apa? Suka nombor anta no karena murag silver gold no. Suka di sisi. Suka doa kalau kita di sisi. Sekitar. Mama na to pati sa mani. Ya kaunon manig iro. Ama! Ale! So guys, mani siya kanang kwan guys, kanang sel. Saang? Saang? Oh, nasi saang sa bao din, mani siya sauce. Then kani siya baboy. Wala ko ah. Kana siya shrimp. Kani siya kay rice. Rice is life. So, nasa tayo mga chicharon. Okay. Dayon. Kainan time, guys. Kani. So, kainan ta, guys. Ano, mga ano ta?
Okay, okay. Guys, ang kani mga besh. Guys, guys. Braso diretso. Taksail besh oh, tampang. Ako kay inog. Ano ka? Uyok ko, salamat sa pagkain. Ibabay nang So guys, let's eat. Si mama wala pa kanya malik pa siya ko. Wala yung bibutang ng sita ni Besh? Oo, niya katulang ko. Itong sabuan gamay kay para kalami yung tayo bakit. Hindi ko diri vlog yun. Patugang isi vlog yun. Eh, kamadam. Papa, ikaw na joy. Ikaw na joy. Karong wala kaman tayo bisita. Ikaw na ni mo Besh. Nakatay. Hindi ko siya. Takatapad lang tayo na Besh. Ito. Ate. Kakuha ba? Masaya rin. Makatakuan na ba? Hindi makikita si Joy. Hindi ko yan. Kaya, ikaw na joy ka? Patugang. Ibu tu dah berapa tu? Jangan kita. Kita kita. Kita kita. Kita kita. Yes. Ayo mah. Jangan jangan. Mungkin sangat panas. Kita. Kita senarai kita. No, I don't like. I just want to yang ah. Antau. No, I don't like. Ayo mah. Dungun tak? Berapa umur kau? Tidak ada. Ada yang boleh untuk tanya aku. Tidak ada. Ada tu yang ada. Gila geng. Tahu enggak? Iya. Bapak mama. Enggak ada mama. Kita dulu. Kita dulu. Kita dulu. Aku nak kita tak. Nak kayo. Eh, geng kali. Oh, kali. Mama. Nak kayo. Eh, sayang, tapi tak sayang sama mama tu. Kalau kau tapi tak naik tunggu kan. Tunggu kan. Mana kami nanya ni kalau sama English. Nada kalau English. Tengok apa? Macam apa bismillah? Hai, mana viewers ni Johnny? Ima di kacau. Nampak siapa? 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 Sudah tak nak kerja macam tu. Berapa tahun? Tahun berapa kau? Boleh ada kena dengar. Hah? Ibu lu kan mana cakap orang? Tadi apa macam hidup kalian itu sakit enggak? Hello? Boleh macam cakap tuan. Boleh. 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 Oh, nak pergi ke sini lah. Oh, ada anjing. Ada anjing. Kami ni mana? Masalah ini sedemik, masalah kata lagi tu. Kalau ada, bayar sahaja hero ini. Alim, ayo balik, alim. Alim, blog, blog pun ya? Kalau untuk bawa mulai tambah tu, nak pergi. Pada ulang kau. Sekolah nak blog. Oh, fokus. Mulai tambah mahu bang tutoi. Kanak siap. Mulai sengagung ni. Ibu tak boleh tutoi. Nya, kena bawa mana? Mana siap? Kena pakai akun sama bapak. Kau kasi din. Kalau ada imuang pakai akun, akuan. Kalau masih tambah lagi, nak lagi matang. Ya, cuma ni. Aku nak pulang kan sebulan kau ini mau pasu sebulan. Aku nak pulang apa yang mula kaya? Aku nak pulang sih kurang. Apa yang masalah? Aku nak pulang apa tu aja? Jangan terlalu kaya tu.
Ay, sa butong nila ko sila. Dara, hinabay din ka ng anak. Ano ba? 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 Mga besh, kita mo ani, ang managhan ba ang kapin? Ano yun? Siya, o. Ang mga 1,000, 1,000, 2,000 na. Umay na taong nag-duan, o. Bye bye guys, thank you for watching. Mo na lang nene bilin mga bes. Kaning duha kay pareha pug na mo. Higit pa man tay we. Ya, silang tong lupo, si Nanay, si Jeanette, kata si Kuya.